Alhou she. Alhou she. Alhou she. Alhou kivi aki kheu shi shikimthi keu Alhou tsülpagani. Nikukuho ghenguno atsala hipau ighono Alhou kivi eno kükümgha atsala. Alhou kivi tsala ye, keu ghenguno kea pena pa ye, Alhou qepushu qepivi ghili keu, nikukuho nipu nighila nana, ashepuho küpüghü shiltu ye, ningu ghenguno kümgha keu ke. Tighenguno ni nilo kivi aki kheu shiani. Kümtsa mla kükha na, kümtsa kulo je na, kümtsa ningu apha gha shi akukuho shi kha na. Hile hino akulo khive no, ni khive pu uve ni akeu ghenguno, ni mlo ghi saküta ani. Ikemu, akithi no kukhu ani namu, amlo lo tipau, mishi shei thoni kümsü move ni pukha pütsa ani. Alhou no, ado aghulo ki kivi ningu tsa na ishi, ningu ye taghi kusho püthulu anani kepu, pukhu kive tipau kheghi. Alhou kivi shiani, amlo ghi saküta ani ke ipi keu tsa atughu shi hipau, pelve paghani. Aküpüghü lo church staff qo no kümtsü züqho shighi ado hipau ivilo lo keghenguno ilo kivi shi, New Reverend Doctor Tony Ho, Pastor eno ningu mlakha kemi kümtsü lo shikimthi lupagani. Atsa pido huthum philono ningu tsa, ningu kümtsü tsa shighi ino atsa kini küthü pinenge, ikemu tishi mphizü lono ningu kikimiye lilau pephe akeu, hi ningu no pephe akeu ye, panani lo akivi mlakeu, eno ningu ye, no ye, ni ghenguno akivi ke ipi keu tipau, pine kuta ani kemu, kiti la aghulo shi, ikemu, ningu mlo lo, ningu kikimiye kuchou pesü, okihu ani, okimiye akeu, eno shikimthi otsa akeu kepi nono, ighono akupu shi ikhilu tsüpeni ke ghenguno ni, ado hipau luve paghini shi, tighenguno, New Church staff kümtsü je lono aghoche aki wu pesü oghungani kuta ke New Doctor Kani Women Pastor pelo li ala puchou pu Reverend Doctor Kisheto Pastor ningu kümtsü züqho shighi nono hipau tsüve tsüpeni ke shikimthi ani. Toshe, aki kheu pesü, mla kükha akimi kümtsü je lono, Doctor Kanli, Women Pastor. Nono, Alhou qhepüshi ighili keu, ashe kho kivi shila keu lo, Alhou kivi eno toshe, petha pesü otsa ani. Okümla shekho tokulu shila keu lo kivi la ningu ghi kümtsü no Alhou keu kha tsa ani ke ipi. Church staff kümtsü je lono atsa hipau atughu shi olo kusa je lo ani. Pa ithikeu, li ithikeu ye adokusho shi ghivai. Li ithikeu ye adokusho shi ghike nina high school la ake gholo kila namu li na ye Alhou kümla la chosü mla thuva ake. Puni ithi ichoghi kela li ye ighono akighiche shi Alhou kümla shiche keu nighi ithiche. Adokusho li ithi ighikemu hili hiche ke akukuho lo ighi kela na. Kupunu khoil pu kümtsa mla kha kela na, li khu kena, thonei, mütsümishei, ithi likeu tipau do, pine kudani. Li na akivi kutomo mla pa akeu, eno li lau na akivi kutomo shikha likeu, akeu tipau zülo na. Kümtsü züqho shighi, aki kihu li tsüghi, ningu ghi puka putsa pu, kichimi ningu lo akeu ye, ningu ye kükümgha ke Alhou kivi kepi, pikighi pi, pütüta mlo lo chi kümsü, eno puka putsa ju, ikemu kihu khamla keu ani, ikhilu khamla keu ani, ma ye, kichimi ke ipi ni mlo lo kümsü ni tsa ye chipe anamo, akümla na mlao, akhemishi mlao ke ghulo kila ye, akhemghola lana, pi shive keu ghi ani putsa, ikemu nono kimiye na, ningu church staff mla kha kimi kümtsü kipimi khitsü lo ipi, ino kümtsü je lono olo akipimi khula ani. Nono keu akivi mla pepa ani kena ningu kümtsü mlo lo tipau thebe ani, eno tipau kikhi lono puka putsa püzü nono piche keu, nono mla pe piye pa keu kikhi lono ningu ghi puka putsa ani kepi tipau ghi pesü olo pilo ani. Akivi thime kutomo ani ke kümtsü pi khamla, ikemu thime akivi kutomo akeu gholo ino khami ishi ikhi pe eno pini shi ani. Atughu ye Alhou tsa. Alhou tsa ighono timi ghi Alhou no agho kutsa jeni kütüta kepi ningu no pe acheni. Ike li lo agho kivi Alhou no tsüpa keu timi kutomo akeu gholo Alhou tsa kuju phukuto. Li no Alhou tsa pikeu ningu kümtsü no chilo acheni ke. Tile hi ngo ana kümtsa mla kükha ana kümtsa kha kükha ana igheno pike toi aghi lo khi Alhou tsa tipau chilo cheni. Li no Alhou tsa tipau piuwe ke ghulo kilo atsa thila khilkhemu timi kükümsü mlo pütsa lukeu shicheni pütsa. Ipu tipau no ighono hi Alhou no agho kivi tsükeu Alhou tsa phukutho keu gholo li ghi khe eno li no Alhou tsa phukutho keu gholo atsa kuju khije khije phukutho lo anamu akükha kuju shipi mla ye. Tighi khai ghoi keu awu vecheni no shi. Kemu Alhou no agho tsükeu gholo li tsa pilo itaghi Alhou no angu agha akukha kuju tipau kümgha tsükeu nye tipau phulu ke eno tipau ghenguno li lono atsa keu Alhou tsa keu gholo no pilma sa keno tighi ningu ye kutomo shikaloi eno li shikimthi ke ipi atughu. Akiniu ye ishi kümtsa ampe bidi ngo ighi keu dolo. Li lono ichulu piye, pa pashi pive chekeqo kumo, pa pashi decision lu chekeqo kumo, pa pashi khochile chekeqo kumo, ikemu ino li lono thonyei lakhi ishi ichikeu kümsü kitheru chekemi, second thought. Kümsü kitheru chekemi tochimi ke ipi keu nye li lono tipau phulu. Ipu kümsü kutoru akeu kekhiye de li phila kutu kulu akeu phuphelu ke. Li phila kuto kuto akeu tipau phuphelu ke. Ighono aki qheu no li shikimthi. Kümtsa mla uve keu aküsampa mtei, gholo khanle ye atsini puli mtei, gholo khanle ye akibo lakhi lo aza ani toi keu toi keu shisi ye kemu ado akichiu lono ninguno li lono ichulu piye aza kivi ke ipi ningu tishi li shou pukhu kipe shipu li lono akivi tipau ichulu ke ipi lakhi akiniu no tishi pau pilani. Aküthü ye pive keu toi, küsükhi kulu hipau, kümtsü no küsükhi kulu pighicheni ke, ikemu liu küsükhi kulu küta ke ipi keu phupheloi. Palo kuto ipi ve keu ye li kichile ye kutomo pichemo ke, ikemu liu ghosho lono palo kuto ipi keu tipau phulu ke. Tighenguno li ye küsükhi kulu ke ipi li kivi lakhi phuphelu keu tishi pilani. Eno itaghi ighono alokeu lakhi phulu keu ye, ishi li no Alhou kümla hipau mla ashekho shila keu ye, li ye amlo kümtomi ke ipi nye tishi li phuloi. Amlo kümto, totimi, kiptimi, Alhou no timi pulhosi keu lo timi kümtsü amlo kümto acheni ikemu li ye amlo kümtomi ke ghenguno li kümla ghi ashekho shila ke thono ipi keu nye tipau phulu ke. Ghenguno ningu church staff, amlo kümto no ka ipi keu ye. Ningu kümtsü amlo kümto no Alhou qhe akeu lo, ningu ghi brochure ani kemu, li amlo kümto küta ke ipi nye tishi phulu keu, li ye amlo kümtomi ke ipi tighi pesü li shikimthi ani, eno li lono akümto tipau ye, kukusha ghi ningu ghi li toi, kümto toi aghi masa kena ipi li lono shikanu ke ipi keu pesü akuhomi, lecture lono highi pesü pilani. Ningu ye staff mqo, CGBA Church Staff WhatsApp group acheni, ipu tile hina, aqo ho küpüghü, tile tishine shani, tile shivai, momu thogho ni aghini ni, ipi kümtsü ghutu kile acheni ke, alo kümsü meghi lakhi ke. Amqo alo jila phone lo ningu ye, ishi no süpe khivemu, thogho aghini kutola ghi ningu dolo, ningu kümtsü, ningu tomo keu akeu ye tipau ke, pai, thumbs up tsünikeu, ti aulo ku, sü tsünikeu ighono kushok sü shi acheni, phike phivemu la, ikemu, kugho kugho mu ku sütsa mu ghutu kela li paghi na, asta ti, iye moi pikeu ye ti li paghi na tishi khochile tsücheni. Tighenguno ino khaghini li vile pikeu ye. Nono uveni apu, ningu ye tipau ighono, pa ye unye umo kea, pa ye ighini ighimo kea, pa ye ithulu ithulu pikeu piu ningu vehu iza ani cheni ke, o lo kukhive pu vetsü lo, shipi na pa vile pikeu. Tipau ghenguno amlo sani. Ike, li alo kümsü, tikutolo ghi ishi ningu sasü, kuloji ighi keu gholo. O, gholo khani la ningu ye, ningu kümtsü shala, hino ku, kum kumo palo taveni pi, ningu ye tishi kümsü vena, mula le küthathai, aküpüghü jela ghi tishi vekeu toi shi, ikemu li na. Ikukho, ikikhi, ikipe, ikulo, tile nye, ishiva nye, nye tishi chake piu, alo kümsü tikutolo ino li lono tipau shikalu ke. Ono, hiye achipi, ningu ye kulo ja keu, mlaitha keu lo, khuno khila cheni, khuno khila wala mtha, khuno ku pass kela mtha keu, kati, concern kaha ke de la, lakhi na lakhi, khilu, kukela shimu keu de keu, doghi shisü ningu kati, putu ta, shila kati, apna, apna. Mighimghai ani pi qe titoi keu ghi shitsü ighive che. Tishi ighiva, pu tishi cheni ke choi. Ikemu li titoi keu dokha ke. Kupapu shi migha ghi namu li kümla, li kimji, li ye khile che ku shai mele tikümtsü tishi update. Tishi ningu lo, küsüsa kile sü ighi keu lono, hiye shikiche pu ke, ipi keu nye li lono shikalu ke, ipi kutomo ani ke, ikemu ino hi, khe kini shighi, atsa hipaqo pesü, pilani, eno li shepe shitsani, ighono akiqheu no li shikimthi ke ipi pilani, amqo she khau no, ishi li no akümla, mlao ashekho shila keu, WSB ke kholo, kiptimi ye, aki kutomo ani, ikemu ningu totimi, Alhou qheche kemi ye, aki cheu no hi toi, li no toi ashekho, hoilo shilu chemoe. Pu khe shi kini shi kiha keu gholo lighi tilehi aki kihilai lo ghulani. Totimi Alhou kümla shena ashekho kivi shilu keu gholo lighi aki kihi akiniu ine ipimi akima ye akiniu shi aghineni eno tishi lighi ighono ajo aje akimchi shighi Alhou qhe pushugho ashekho shilu akeu ye. Lino mgha lo akeu kikumo ke, kemu itaine pi itaine, ni kukuhou ye ku toi mgha kea ipi. Ighono alo kivi shani, tipau gholo ningu qhe kha akemi ye, alo kivi kükümgha kulo ghi, ningu kümtsa kulo je akela lino no akümla shekho shilu pu, ni ghi lino toi mla nani kea, ipi keu ni, ni küpülü kije tipau qhipu, ni lo kivi akiqheu shi, liu kükümgha ni gholo ani ake ipi, ni lo kivi shighi, akimji hipau pesü pilani. Alhou kümla shi ighi keu pasü, pike toi adoku shaghi ighi kemu ninguno lüthü shi ighi keghithi kile keu ye hi ampe piti doke. Ikemu ino hi ampe piti dolo ino li kibo, eno li no Alhou qhe akeu lo ishi jukela. Li kibo no mgha akeu ye, li kibo no tolo akeu ye, eno li no akümla shekho kivi shilu akeu ye. Uvekeu lo, mla ighi keu pasü la, li ye qhetoni ghungu khakhe pe pa ani ke. Qhetoni küxü kili pe pa ani ke, tipau kükümgha shi kichile, li kibo lo ighi ani keno oe, ipi nye chive thalu cheni, imlo lono. Tighenguno ino kughono, akighini shi, ningu lakhi no lakhi je ku akighini shi keno, ino Alhou kula li je ku akighini shi keghulo kela, ne pili chekeu ye. Li nono, ajo aje kimchi shighi, qhetoni eno kütami kutomo, küxü kibo khakhe pa akeu kükümgha, ni pelo ghi titoi keu kümla mla pelo pi, ne chishi Alhou kula khua cheni. Ighono Alhou shikimthi, eno li shikimthi. Akümla kivi hipaqo pesü ishi. Alhou je shitsü. Alhou je pipitsü ke, ighono aki kihu, aki qheu pesü otsü ghi, shikimthi keu otsü ani püzü. Nono kishi ajo aje kivi shi Alhou qhe keno. Nono kishi angwa gha shi Alhou qhe keno. Ino akighini ningu church staff kümtsü je lono akighini kükümgha alo kivi shi. Atsa hipaqo pesü shikimthi keu otsü ghi, aki kihu otsü ghi, okümgha tsü ani, James akedo lakhi, aro chighi tsü no pike, agho kivi eno, küpüküla keu gho kümtsü kungulo küvü papulau no ikighi cheni, pa gholo aküvü ye kilive momu yekhüve chemoe ishi tipike, Alhou no keu agho otsü pe pa ani keno, khilemu yekhüve mono, aküvü tipau no, olala, nono, khile khile chenamu, ino pulani, loto succession a Alhou kümla mla keu no akhula khange panthono, aküxü hipau no Alhou no kulumo keu kutsolo, no ye Alhou raje Alhou lo kutomo shila ani aphi ke piu küpülani. Tighenguno nono khile khile keu keu kümla pekho mla onamu, ni kighini ghi ogholo ani ke ipi. Eno Alhou tsa hipau no, okümgha tsü, okümla kümtsü lo yepuvu lo, okibo yepuvu lo, khilemu yekhüve mono, kükümgha khükhüla peni ke pi, church staff kümtsü je lono, atsa hipau pesü, li kini poghi, atsa hipau pesü kümgha tsü ani, mgha peni Alhou she. Atoshi, kha keu Alhou she shikimthi ani, ato kivi, agho ki kivi, eno khetoni kino mkutso, aküni tsala atughu, kümgha pesü ningu tsüke Alhou shikimthi ani. Ni kukuhou lo Alhou kemi, Reverend Doctor Toniho Kiho, Lead Pastor, eno pa gholo mla kha kemi. Küpülümi khije ishi, achini kipolo, ilogholo lakeno kümtsü lo akiu pesü tsülu ani. Doctor Kanli Bolomi, akche keu khije ighilu ani keno, chekena ghami kümtsü zükhoshi nongu kihu ikhilu, eno nongu sasülu ani. Doctor Kanli ye ampe shetache, agha kiqhishi Alhou kemzü, ishi ni kukuhou lono retire akula khivani. Ampe shi tache mlaghi keu lo, timi hami ye pana mlakipe ghi keu ithaghi nani. Ikemu akichiu no mthana ghi nani. Tighenguno ilo ishi püsüni shiani. 1948 tache mpe lono theology phikhive no, atughu shi WSBAK lo Associate Youth Secretary kümla shi. Pashe lono ABI lo shikha kümla shi. Eno itaghi tilehi principal kümla ghi shive. Tipau shelo, ampe 10 WSBAK lo Women Secretary shive. Tipa thiu, itaghi Sim Baptist Akuko Purana Bazar lo Women Pastor kümla shilu. Eno itaghi Dimapur Sim Baptist Akuko lo Pastor kümla shilu. 2022 mpe lo January tarikh 23 lono WSBAK no Women Pastorship enke JK Baptist Akuko lo success shitsüna. Ampe 4 nigho lo mla sighile. Kuchou lo ye, 2025, 24 lono pa kümla kisha kha ke. WSBAK bektha kighi lono ampe shighitsü. Ikemu li kümla kivi, eno li no kula lau sim paza shi sighi ke. Li kupu keu vecheo no, Board of Deacons no ampe lakhi tukhe tsünike pe küpütsa loi. Tilehi, ni kükau pana küthü sasü akümsü tsikile kela. Ni kükau pana küthü no alo kivishi, Board of Deacons no khatha keu lo pulosa tse, pulosü tse. Eno itaghi, niu Doctor Kanli vilo pikeghulo kila lighi amlo kighi shi ningu lo pulosü khanu. 2025 mpe tukikhe no ningu lo mla sighile ke. Li no mlaghi keu dolo, akümla kivi kutomo lo pepani, eno pinike pükha kulai, ikemu lakhi kini ishi püsüni shiani. Ampe 4 mlaghi keu lo kila, aza noqo ye iqo no thuru keu shiloi. Aküpüghü jeli, ajeli, ajeli shipüzü, aghola kütüta lono, aza noqo sasü aküpüghü sheno mla sighile, nighami, aza noqo akuchou pu mghalu kepi pilani. Akiniu shighi, Alhou tsa, iqo no phukutho, phukutho no, nighami lo jive tsai. Apiti kivi, ayeghi lo isikela, abo ipeghi no, alo tipithilu ketoi. Pa tsala mgha keu shiluveni, ni kukuholo, atipithilu keu shiluveni ke ipi, li shikimthi ani. Ningu, aküküpütsa shikela, khajikhani la, ejanda hamiye, puku pikhe, ta kusho küpütsa uvekela, külaye shipüzü. Tishi alo nani ke, tishi moke ipikela, aqo hono pa tsa ikhilu, khakta shilu no tishi ni sasü, ighei. Li no ighi kethikhau, akümla küthü lakhi ita pe kholu keu ye, marriage committee. Tipau, puthulo ye, eno tilehi member ye, block kümtsü la member lakhi, ishi püzü marriage committee kümla pu ye, küla kupu shinike züla, kaku ye sikeghulo kila kiptimi tau, totimi tau, hulo hela kiu toi pekthima sakena khata thai pekthive püzü, deacon board lo sena, deacon board no pulosa tsena, küla kupu shi ghilani eno, akümla hipau ye, pepine wonani, eno ampe kini pano convener, shisü ghipüzü, ningu sasü ghi kepi tighi pulani. Li ye, hili he akuhou pelo ighikela, kükümgha ki, chala ki shilukeu ye, hili doctorate shilu angwa gha kipe, eno, li ghi mgha, eno ni kukuhou ghi mgha lu kepi, tighi püsülani. Li ye, shikithe tsünikeu lo, süchile chemu. Lu thi shaghi na, aqo shaghi na mu, shikithe kepu lo, shopo phe tsüni. Ikepano keu shikithe tsükeno, ningu ye alo küsükhumka, pu pa tsa tipau, amlo lakhi puani. Pu ningu ye shikithe anani kepe kümsani. Küpüghü ighikela, akuchou pu aphipi hawa shi, kümsü pula keu ye khathamla kike. Kuana opulo kumo shipe paghi, uno shipüsa paghi, maya mepti dolo ningu gholo ighikela. Akivishi otu shom shom lakeu aghi pe pünamu, noye Alhou khemke, ni kuko kipni khispin shai. Ishi atsala hipau lono akümla lono ngove ipi ani kethono. Noye akimchimi totimi ke. Kipela kulo la sim akuko no. Ope tha nai. Ikeu khile khile alo kümla. Shikepu shaghi abemnam pi shingela. Ni kuko. Akighi la kümsülu tsalo pi akhunjo ani. Akuko no. Nono ni gholo mlaghi keu. Pa küta keu lono akuko hipau khakhesü mlaghi. O kümla khemi ye o tsümla va kemu. Akuko no puloni kheshipüzü. Deacon board no khakta sheno. Ghüngaqo, ghüka lakh 3 pesü okuputsa ani tipau ghola gratuity lakh 1,13,659 hiye nono ampe bidila akhi lakhi ki kati ate süghikeu, pektsüghikeu pesü gratuity tipau no lakh 1,13,659. Ishi küpülümi no offering akümla gho hipau khasü tsükeu no 772. Eno envelope lo oje hepu sütsikeu no 761. Tuqhou no kiu otsüla keno ti alo no kümatsa veni. Pu shukiphe shighi ithulu hi pekithe no otsüpu akeu ye, ghüka lakh 5,46,659 pesü otsüpu ani kepi ithulu ani. Ithima sakiba hami shipini, aho thiu, Doctor Kandi, jelo no aghuluk tepe bani, amqo hipaqo ighi tsüpeni keno shikimthe ani. Doctor Kandi Bolong kije ighi keno, kümtsü aghulu ighi tsüpeni keno kusani, church staff, deacon, deaconess, cho, deacon, deaconess, eno itaghi, kükami pana kütsü, eno pana unipu, ishi, ighi tsüpeni keno shikimthe ani. New women leader ye thano inakhe ai tache khau ikivenai. Tighenguno li sa bench kemi ye ai tsing khala church compound la ighive tsüpeni ke nongu shikimthe ani. Tighenguno lau no itaghi pe kilighi küpüghi kho anangeu ighinkeu Sunday tarikh 11 ye women pastor akitheu süküsü hoho ani kepi nongu kümtsü la vetsani kümtsü shikimthe. Atoshi, shikimthi keu pesü, Nimpeu ni lhou kizü lo khilsüpani, akiniu shi, ni chini, to Reverend Doctor Tony Ho, eno pagholo mlakha kemi, eno aküpü kümlami, kümtsü lau, shikimthi keu pesü, tsülani, ipelo, deaconess, azanoqo, eno totimi kümtsü zükhoshi, li shepe shi tsüpeni keghenguno ado kivi hipau itsükilo, ighono shikimthi pesü tsülani. Ithe, kütami no pisi ighive ketoi, Doctor Kanili kivi ye, minute nono pimla, khanda no pimlai. Tighenguno ino pi akela hami, le li ye atsa hami hipau pikepu shi akela pimo vana, ipikighi kümsülvi, ikemu ado khalinge ghenguno, ni ikhonye ikeno, li shepe, tila shi tsünishani. Ningu Chekiana ghami, eno azanoqo totimiqo, ningu ye kiu toi kükümgha kea, eno ningu ighono mghaluvai, kughono küma Doctor Kanili ye, ighono akighiche asachumi sakipemi lakhe, lino ningu sapevai, lino ningu lakiche tsae, lino alaghi tokhana ningu shikithe tsükeu ningu ighono kiu toi mgha kea. Ino li kivi pitsüni shiakeu ye, li ye ighono akighini kumtome. Eno pa kighini hipau no ni phagna botha tsüke. Akiniu ishi li pive ketoi, li ye ighono kuchou yesü kimiye kemi, eno kutomo küzü pikemi keghenguno, pano kuchou yesü ningu lau küsaje kela, ningu ighono amlo kikhi sheni. Eno ningu kümtsü kuchou yesü phicheni, kemu pano kuchou yesü phiakeu küta toi. Pa yesü tipau ye pakta keu no ningu lo wucheni. Tiye kiu toi kükümgha, akiqheu alo no pa tsükeu pesü ningu lau küsaje tsüle. Eno pa ye pa mlolo ighono kimiye kini acheni. Eno pa mlo tipau kimiye kini pesü ningu lau pe phecheni. Eno pa mlo lo alo kuthu lo pa kükümsü atughu ye Alhou kümla tipau no ighono akiqheu atughu kümsü cheni. Nongu ghi tishi kümsü laghi nani, nongu ghi tishi mche laghi nani. Li ye pa küxü, pa kibo, pa chianu pesü, akiniu khive puno, pa ye Alhou kümla, eno khuala, pa gholo akighini la jukela, pa ye tipau pesü atughu shi khive cheni. Ina, ighono achikhi akümza pu palana shikalkeu, eno ithulukeu, nongu hami ye mchela nani. Li ye, kono süvekela, pa ye süvekeu nongu pa ithi chemoe. Li ye pa küsü tipau ghi küsüve cheni, pa ye kutuve cheni, pa ye tipau küsüve ni pükapütsa cheni, nongu kümsülo, nighi hili pu thona tsa pa nge mi na sa keu ni küsüve mlai. Kemu li ye tipau küsüve na, Alhou kümla shingeu tipau na atughu sheni. Kutomo pa tete keu pa ye shipani, kemu ula lakhi, ina ighono kichikhi keu ye Saturday ji pa ye ighono amkei. Ikemu pa gha kimki tipau ye khive na Sunday la ithona pa Alhou tsa küsa jetse. Ni imlo no akighini shiae, li ye ghamkei ni kishi tishi pu thola nge, Alhou no achikhi akümza pu shi hitoi palo mlatse. Eno pa ye Alhou kümla na atughu shi kümsü na, pa ye pa shiaji tipau ye isheli ni piveke toi, akiniu shi khive cheni. Nongu ithulu arang nani, pa ye pa kibo ghi khive na, pa chianu li ghi tipau akiniu khive na, pa ye Alhou kümla mla cheni. Ula lakhi pa na süvekela, ina pa ithulukela, pa ye pa chebo, tipau kümtsü, te pa ke te, sümtsa ye te, kithi ki khichekeu, tipau wala shimla na ghi kela, ina ishi pa kela ishi pe. Pastor, ina gholo mla kela ni ghi, o kükümgha bo lakhi ithulu ishi kela, ye tiku kena, kela, o chebo tipau, ye ishi aghi kela, ni ghi gholo mla kela, ni chebo ishi aghi ke, ni o gholo kükümgha küsa jela ni, ishi pi pa vile pe. Li ye tihu toi, pa kümla tipau kümtsü pesü akiniu shi khive na, Alhou kümla ghenguno atughu shi checheni, ike ghenguno, ni ghenguno shikimthi keu pesü Doctor Kani tsülani, eno nongu ghi tishi ithulu nani, li ye kuchou ye sü kimi keu likhi kumo no pephe pe cheni, niu aza noqo no ithulu cheni, eno aza noqo mgholo, deaconess qo no ithulu cheni, pa ye sükümta lakhi ithulu no Alhou tsa pesü niu mla tsü cheni. Ipu no niu animlo no ishi kümsa ni, li ye sü chemo keu ishi pi. Li ye sükümta la pa na ita ithulu kela Alhou tsa pesü timi la küsa yeve tsünikeu, ighono palo la cheni. Eno pau itaghi ighono achikhi akümza pu ita ina ithulukeu ye timi khuala. Palau no akümsü, bedalau vekeu aghaba, ningu michil chemoe. Pa ye ighono kutu kulike, pa ye ta tipaqo kimi keu achikhi akümza pu peche, pephe chekeu, paza lakhe. Pa gholo, ighono akivi kutomo ani, pinike pikhamlai. Ikemu itaghi, ina hami ta pinchi ta keu ye. Khaitoni kini eno 22 na pa na hili pastor shi, süksu shilkela, nighi deaconess le iloulai. Ampe kütsü pa gholo mla khana, ampe lakhi, 2025 la, akiu kümla shilkela, ni ighono pa gholo kulo jilkela, achikhi akümza kutomo ithule, li ye ighono akhua ye, kithi ki keu discipline, eno thogha kümtsü, ighono pakta keu tipau pa phila akeu ithulu no, ipeleghi akiu kümla shikela, kiu toi kithi ki masa, kiu toi ye masa, kiu toi mla masa kela, pa no aghungu lo tishi ilaghi kichetse. Ighenguno pa ye aghungu lo principal lakhi toi, eno nye student lakhi toi, nye tishi feel shilu, eno tishi mlaloe. Nongu ishi kümsü lo, maye nono student lakhi eno principal sasü khushongele ki toi, ningu kümsü chengya. Ningu ila le küptsa chengmai, maye ila le workshop chengmai. Tihu toi imlo lo, ipeleghi li sasü kulo jikela, li ye aghungu lo principal lakhi toi, nye pa gholo tishi mlalike. Ighono amlo kikhi, ipela hipaqo kümtsü shikalike ghenguno, nye ighono shikimthi pesü li tsülani. Eno, li lono, itaghi ighono pakta keu, pa no atsa pikeu, atsa kini nye pinchi kütani. Tiye, ijo atsünipu ino clerk, eno hutoni no cashier shikela, ijo vile ishi picheni. Ighono achikhi akümza kutsa pa no ishi ita ni vile picheni. Noksho ye kütami no lakhi kümsü lakela, noksho ye alapa chighi lono timizu chighi masae. Ishi pi ijo le piaba, tiye pükapütsa no mishimla kechoi. Kemu li ye, pa kümla Alhou kümla la, ashe toi pochekena, ipi nye kümsü lani. Ke ijo atsünipu vile ghi tishi lo kemu ino ishi ke, ye, ijo ye ta athonye toi ke pükapütsa ino athonye ashe shimla ke ipi ti toi ke zügha shicheni. Eno, itaghi pa no ishi picheni akiniu atsa ye, oksho ye le, presence of mind peghilo ishi pe. Tiye ighono alo kitsai, Eno li ye tipau thime phe cheni. Tighenguno tipau pesü ijo atsüni pu lopütsü tsükeu, ijo ghi püghapütsa, ijo ghi pawoni shike ikemu pe aketoi. Ijo ghi ishi kümsa nomu shioto mlakeu ankeu, yuala ni taghi ijo cashier eno deaconess azanoqo totimi. Mla khato mlakeu, nono pe akeu shi khato mlakeu aghi namu obela ni kümtsü kipmi khitsü ye. Ovila khinju anye. Doctor Kanli kivi ye pikhamla ye. Ighono pa kivi khanye kemu ado khalim ye uno. Ni ado hipau dolikhi pinshane ena li ye pa ye pastor kivi, aza kivi ena aksan kivi ke etono. Alo bela pana akivi kümla. Mlave tsükilo, pana ningu la mlave tsükeu ningu ye keu pesü patsü kepu kahai. Ikemu Alhou bela aghoche kivi pesü pa küxü la kümgha tsüpeni, pa kipu lo kümgha tsüpeni, pa kimi pa tianuri kümtsü kümgha tsüpeni ye. Ena ina ashekhau shi, Alhou tsa lakhi pesü ashekhau shi nchane. Alhou tsa ipu ye ningu kümtsü na phichekeu ke, ikemu ina atsa tipau lo, li no, li ipikeu tipau ikhive na li Doctor Kanli sütsü nchane. Aholi ake shi lakhi, aro lakhi lono ishi yepaikeu, atsa tipau lo nye Doctor Kanli sütsü nchitane, tongona atsa hipau pesü nye ashekhau shi tsü nchane. Doctor Kanli, nono kiu shikena tipaqo kümtsü ghenguno li sakhou tsülo. Doctor Kanli ye timi kümtsü na sümsa küzüke. Amen. Shikimthi. Pana ishi ke. Totimi kutomo no anipu kivi ke. Ikemu inipu no kümtsü no akivi oe. Puye ye ikeu huye ishi kikhe. Ajukiviu ye hau vecheni. Ikemu totimi khu no ampeu kihu cheni kena. Pasha khaküzü boy. Li no kiu shilu kena, tipaqo kümtsü ghenguno li asakha tsülo. Li ye timi kümtsü no sümsa küzü ke. Ahole shighi lakhi, ajo mukutoku lono shighi lakhi. Alhou tsa ipau, zükhou no ivila phipesü li shepe shitsüle piyena, nye atsü ye aküküm amlo kughupoi ke nye phimlai. Ikemu, ino omlo la müzü sütsüni po, chine phipeni shipe. Ike ina akighini shipu ishipe, mai ye Alhou. Li kümla kivi ghenguno li asakha tsülo ishi kela, nye kiu tsüni, ipi ni chikümse. Ikemu ina kiu aghi kena iu akiviu pesü, li ena li kimi küma asakha tsüni ishi poni, akighini shi. Ni gami chekena gami ko, ningu ye mghai, ni ye mghabai. Li no ashekho kivi shikeu, kighini hesü kivi shi pesü, ni chekena gami phaghi khile tsüpo vena chi kutovai, ni amlo kikhi shani. Li no aphaghi palono Doctor Shilpu, chekena gami women pastor Doctor Kanli ishi pila, chekena gami ipila, ishi pikeni, ni ghono amlo kikhe. Ashi kikhe pala ye apza shivai. Ikemu ni aghungu kikhe la ye, ni nelhon mala kita chekemu, li vecheo no, ni ghungu khatipu khatsüpu. Emo, Alhou no kughono ni kuighini kena atsa hipaqo vecheo no, otsa chilo ni kha kulupulo cheni pi, itaghi Alhou sasü kugha thama sakena pi. Li za vecheo no, ni kikhe lo kutomo Alhou lo ala shile. Ashi kikhe pala ye ni kütami toi agho kivi pesü patsü mla. Ikemu ina aghi kiu, iu akiviu pesü, ina kali agho tsani, ena pa kimi küma, pa kimi ghi ina. Pa kimi pa no totimi toi akibo makho pupu, li pela no ghi ajo aje kivi shi, ashekho shilupe keghono ina. Pa kimi ena li küma agho tsani. Madam Kanli, Doctor Kanli, Alhou qe kilo pa ye Alhou qe kiviu, sakipeu kiviu, aza kivi, eno tipau gholo akhoto shighi ampe ye ningu kulo no makhesho kahai. Ikemu atsami kivi toi, itimi toi, ningu itimi gholo ighaye, itimi toi, ighono lakhi shighi amlo tsa kümtsü le khilcheni ke, tighenguno, kichimi qo ghi amlo imeni ikemu toi ningu itimi qo ye okümsü kütana nimsü, Nono itimi toi ighi ningu gholo ikighi zana ningu sasü tishi okükümsü küsaje che, kigho kümsü püzü, ighono amlo ighi kheghi okümsü anani ke, pipesü ovle pinani. Alhou she. Alhou she. Cheke phulo. Achine to. Ena Paulo mla khagim. Ado khaven yono aje moveni. Shije hi aphaina la cheke shighi akolo ambemi shikhani la kümtsü shikimthi agiu pesü nongu kümtsü zani. Aphagha la kami, ena kagami nipho, ena kagami shala, kagami shikhimi shighi khagimi, ije mshumi kami kinimi, kirithimi alukthimi, ashikimi arikimi kümtsü, Khristo jana agiu zani. Ado kivi ithulupu, ighono amla kemeshani, ne iphulo hulo, aghanakha Student Union team khadan la khan akha kin sasani bu, nighe atsa bla inge, panong salma saba ado kha bu nighono, ijimi kucho shani, alo jalana, ako kilo baghe o nongo lo sula inge, alo shikimthe. Ina atsa baghe la kila, ipanana inge tipaghi le nongo le veni. Nye timi alo kemi kumo ke, ikeu imthi kemi ani ke, kishive ke lamthapu timi kinna ighi ke, ishi pa dolo. Lakhi na ipala ithamla penye ono ghai. Lakhi na ipala chumlo shomla pu thive penye ono ighai. Ike ina ninga kanila ifo akiviu pa ete akilani akisina keke kemla yoku. Kuma village pu. Ifo ngo ninga kanila ujo. Aghim, ashilaghim na, ighiva ke, ujaghi aken shizlini shibi tipe. Nye imbuvle pimpi. Kushe pimo kea, totimi ye amlo kumto kutomo akemi itaghi amlo kumto mla vepu, tile na aküsü, amlo küsü, süvena sa kona ne imbula pimpi. Ikemu ye ha aküsü aji ichi pheghi ipuna ighi, aküsü ipo ki ipo ighono ipuna ighi. Ike na atsa lhobdi küpülü mighili shighi, ni amcheu, ni aküpülü la kumlum lakhi, atsa lhobdi akirin shike, atsa lo shighi tokulo ye jiliu, ichi sütoke, akiri chigolo na asa, suzo phele, alo shimte. Aji ichi phe akeu aküsü tipau, atsa lhobdi le ye ichi phe bove. Küpülümi sasü küsükeu alo kuno pani, alo keu pani. Tighono küpülümi sasü küsüchelo. Alo khem, ovekemi sasü küsüchelo. Nye tipau kapsa acheni nongu kapsa penshani. Ina ishi, ninga kanina oche kea akolo ngolu kela, atugla nighi ighipu, hili sisi kela ighilu. O ita ishire, pakina akela suke, ighono awoni kibizi ilolani. Ina akolo anbem kümtsü shikimthi, ningana aloqhe yela nongno, itaghi pana ithe kighola pai shikumto kithe, pai ghi kithe, pai kithe na sasü, apagha hipau lo alo kümla gha kithe shi mla peke, küpülümi kümtsü shikimthi ani. Ambemi kümtsü shikimthi ani. Apagha hipau lo, isheli peke toi kami kivimi, ena alo küsümi kirithimi, khije ye kami kinimi, pa shikumto vezikela, pa khakha vezikela, nongu ono alo kümla mlalke, nongu kümtsü shikimthi ani. Akukuholo küpülümi akirinimi kutomo no, shikumto ye ono khakha ye ono, tolu ke itono, pano kumo ke ina, nongu aku kümtsü shikimthi ani. Itaghi mighimgha shighi ado khange ono ne atsa kuni likhi pinange. Ni kau kahoto imakshu. Pa kami shipu ninga sasü khumoi. Ikemu pana akibo pulve tsüpu pana. Full time ninga tsike ono ninga na alo kümla shulke. Ighono akiu pesü. Imakshu tsani, eno pa dan pala abo kümtsü tsani, eno pana kipla totla kümtsü tsani. Aka bolo kehu, ighono migha anamu pano, amokho pulve kehu no, ninga kani pala, alo khe biulpe ke, alo shikimthe. Ishi ina, ninga shepe shighi, alo khe biulpe akitpo ye, alo hujala no painto na akheghi zana pa mo. Kuya ngo, ninga na nsasü khegela, nna ithulu kuye, pa ye alo khe ni shighi khe ke bini ghi chi ithulu. Nongu ghi chi, nongu sasü khulu kepini akulu shiani. Chekena ghami atsüqo pa akemi, akütsü pa akemi timi kümtsü na, ninga shikümto tsükeu na, ninga ye ashe kuhokto lo, ajo ye kivishena. Wa alo khelke shikimthani. Akiqheu shi itaghi atiani qo shikimthi. Panongu no lhotem shi anamu, lhotem khükhü mono, akivi khükhü pu, aza je shi, eno aza no alo kha akivi je shi tsükeu no, atiani qo shikimthi. Eno cheke bhui polo, wa alo kumlo mlo kilo no, intani qo kümtsü, setting shilu wo chekeu pa uno, alo kivi shiani. Government service ithulu no ithulu monamu, aküsamba mi kivi kutomo launo, aküpüghü practice shilu chekeu po, ithulu pa alo kivi shiani ke. Itaghi alo tsala mo ke thakala ni kümtsü shi, khükha ghi, shikümtsa kile ghi, eno, khakha kile khawanyo no, ino tomo keu agha ye nungu no, taghi ni le kithetsü no, kümtsü kümtsü kha anangi pe, alo kivi shiani. Ishi ye Doctor Kani ye, che kya bo khebu vena kemu, alo ko ye khimo ke, alo kümla khimo ke, alo kümla shi chena pe ke ke tono. Kümtsü na, akupula na, akela na, nga tra khe ke, pa kümsül zilo shipi, ina ikhone shire, te he, ichi berem philana, atsaibo, ashakho shirani, shikimthi, alo she. Niye aghi kishi aki vishi shivai. Niye akupolo ashe tovai. Niye akupulu pyo tovai. Himuna hilau ye ighenguno tokulu sahu amikucho kütsüqho ani. Tiye achibilana khatha kütsü Ampeu no tipau tsala lono itsünikeu shi anike, eno ilchi kumoi, ikemu pa ikighi kimiye chekeqo ghi tipau tsü nani ke. Akiniu Timothy, ake küthü ajo züntache, Alhou che pisani, Alhou she. Ampeu Alhou kikimiye ghenguno, Ampeu Alhou shikimthi ani. Alhou küpükini ye pakta keu ke. Eno tipaqo lo Chekeghami Baptist akukuhou aküpüghü kivi mlatsü no, nonguno ikümgha tsü akeu ghenguno sheno nongu shikimthi ani. WSBA kelo süküsü ampe shighi zütono, itaghi Cheke akukuhou no kükamiqo no ampe lakhi panonguno süküpha tsüke, kophasü tsüke, ipu Alhou kümla shilike, Alhou je pisani. Ni iu retirement lo ye ino kümsükeu ye WSBA kelo ES noqo, eno itaghi Alhou kümla chimi, eno ashile iküsamiqo, eno alagha abolo acha keu aküthüpu kupu no aküpüghü hipau shinike ipi kümsükemu tishi akighi shiche. Kemu kuno atsala touve keno November, December iloghi kelo ye iu khakta kilive. Chekeghami Baptist akukuhou eno aghami no aküpüghü shisükeu no ighenguno lukumkha shi kümsüve ke. Ike tighenguno niye iküsami momu acha keu akukuhou mi kümtsü kumo ve püzü no, nighami no Aphaghi lono ku aküpüghü shisükena. Ighono lukumkha shi, niu Reverend Doctor Toniho lead pastor, Reverend Doctor Kishoto pastor, Basilika niu board chairman, Hejoto Kinimi, eno ithe board la kihimi pemi shi akeqo, eno aphala ilojimiqo, deaconess qo, ku küpüghü sükena, ighono igha kiqishi kümsüveke, tighenguno nye kümtsü kumoveke. Ina ithe itsabido huthumphilana ti akthopuna papa shi ikimi ithulu chemo keu, eno intami ithulu chemo keu, tighenguno ina panongu nongu kile thisü tsünchai, ni püzü no va nongu qo vila, ati anu li kümtsü iluni chemo, apu lakhi Shillong lo ani, kini no Delhi lo ani. Shillong lo akeu kapsa nge pipe akemu akümla ghenguno ighimlave, ishike ipu, itehi ye apu achiu ngo, ato tiu no, abidiu ke, nke pama apachepu. Eno, aghami kümtsü mtha kemu, aza noqo ye ino view ka je pe ache nge, ike view ka ithe nge, ningu hipa do ighi ani. Ke tighenguno, panongu kümtsa kuthogho pa ye, mthave na sake, oshikimthi, sulu tomina ao, ao pichengi, kro ao pichengi. Ya ao shikimthi ula. Shikimthi. Pana ikila shikila kake. Itaghi akwa chu bovi o igati. O kro kula ke puthogo tsü. Biu kano puthogo. Shikimthi. Itehi panongu no aküpüghü hipau lo, ighono sülanke shikimthi pesü tsüani. Iji Dimapur area la women pastors qo no ti panongu ghi ighenguno akighi shisü o iu kükümgha luni ighi ipu akighi huthumphila küpütsa ngo akela panongu no ishipi. Ike no thogho kanya kamoe ishipi. Ike dimla khoni ki mukuju ipi mlo lova. Ye timi kuna, ye to kyu küpüghü la ani züla kim bijina nthono la. Ike imlo shipi msükena. Nthano kwa nye, azügho ye kaighi pe ba mo ke nye kache mo ke. Ike mo thogho kila pakta ke, nye kila ka mthana ishipi ba. Ye panongu kono, ye kama sa thono ipi. Panongu shi imlo shikulo ritsa ke. Ike ti ado ado lo ikitila ti, aki kughuno shive mtha ishike kemu ishi pi qinishani. Akukuhou shikimthi gholo aphauna la kükami panathu ato kükau hokupu ukra kimenipu. Taghi ni kükau itepu ukra kimenipu. Ni kükau toi kü eno kwa. Akho gholo pulo sükhapu. Khetoni ki nombo pungu ambe tibo. Iske nong shikimthi ani. Shishe na shikimthi. Niu achai tu kiri iriveskena. Ikimgidau ena, igidau iriveske kwa. Kümsü shikimthi. Abulumi ighi akeqo hipado kepi utlaki nongpe la pthos penge nong shikimthi ani. Ni bolumi qo. Hipado ighi lani shikimthi qaveni. Ishi kichiu atsa kena. Ishi kichiu atsa kena ke imu ke ningu nichigha pache kwani. Ike ishi le atsa keu no number küthü. Ena ina number aktachiu. Ishi ke. Ike toi mighimgha amu, ighi püzü na, hukuthu ghi, asha kuho ghi, nono tishi, ikibo lo sükha ke, imu ighono oshikimthi ani. WSB ke shikimthi akeu ye. New chairman, new deacon Hejeto no pana viva ino kumla kena te kumuveni. Ikemu ina Aküvüto Bible Institute la shika kümla shi ighikela. Tili hi pikhamla ke ikemu ithe kutolo kiphimi alhukhe akeqo kutomo ani. Ike Reverend Kahoto khanle ye nighami ghi kusi cheni. Eno Reverend Keto Aküvüto lo, akütsü la evangelist ani. Itaghi Reverend Vieto, Reverend Khushe, Reverend Doctor Keje, Reverend Shikaho, Reverend Lutoje, pana khankitolo WSB ke Alhou iqemi kogholo li pana alakha lu shena mlai pe bai. Ipu himna lo ki pumto tim tomo. Ebe ai la panongu qo phesa pe tu keu lo Alhou kümla la pi ke. Ikemu totimi qo ye license ithulu qo ye kutomo ani. Ikemu ordain bo shikeu ye iu student akha pi ke kiptimi qo ijeje ha inke. Nishe ke toi panongu aye kiphemi ke keu panongu süpu aye phesüpenge ti kümsa kemu. Nigha na aküpüghü shive tsükeu, it was enough for me. Ighenguno lu kümkha shive ke, ke tono ina, hula ila sarin keu, tipau ye kümsü mo ve ke. Nongu kije hina, kümtsü sükho sha tsü va tsa kena. Ina, mla lu khem kumo ke, ikemu alu jela na shikimthi keu, nongu tsa. Za gholi. Achine ki phemono akighini shichekeu, pana khili khokhinya pa akighini shichengena, pa aghi niye ke khiveno uvena, nongu khuno khili ngo kuina khekighini shichengena, apasü tipaqo imlo la khena, ni kighini lo nongu kümsü lo anani. Ipu pike toi niye ES küthüghü lo mla ighi luke, Reverend Doctor Hepkhu, Reverend Vitoshe, Reverend Doctor Photo aye ithekto ES akeu. Ena Alhou kümla shi ighi keu gholo. Niye 2024 December lono Tolvi Baptist akhuko lono WSB kena ashepe tsana. Isho kükümgha kighini petsü. Ena panongu no ado sükeni ghi panongu shikimthi keu tsa piveke. Ike, itheye panongu kümsülu kepu shi ani kemu hipa do shiveni. Puchena ado akushu ina Alhou kümla shike association la mla ke. Ike tighenguno niye panongu kümsü mave mla. Itaghi 2025 kutola. Niku kuhomi, cheke nangami. Nongu Alhou kümla sha keu lo, ningu tucho hiji keu, ku lono huthupu ku lono kisha khavemo. Pi khamla ke. Aphana la ye kipemi, kije sakipe la khala iqa kemi, retirement shive kemi, apu kive aza kivi lothemi, lothemi kutolo. Tishena, niche kegha la apu aza likhi kumona, ne lothemi akisami ghaini, no tiani ghi ikisami ghaini. Ipu nongu no itaghi pinyapa, kupuno khoi, panongu no ipsa ighi cheni. Ishike, apu aza likhi kumo pu lothemi ghi akisami khilu pu, ulune shange, ne nongu kümsü mave mla. Pasirigana sheli pikeu ye, aküpüghü tipaqo lo sükela, khani khaji la küsükini shikela kuma ye, papa shi aulo ghope khetsü. Ajenge pana kuchou no iu le chipike office le chekena. Uno una akukuna aulo ghope khetsü ange pila, aulo ghokive pu uvenke kuma ye ishipi. Pana iu la zagha shighi chipike. Iu lo ghokive ngele ni iu lo tikupuma keke, iu lo ghokhimla keke, ikighini ngo, ena iu kikime ye, nongu la anange. Ena niye nongu khive pu uve namu, niye akighini ye, cheke ghina ye, pheve mlai. Iji women pastor qo khochile ke toi, WSB ke lana, Purana Bazar lana, Dimapur ako lono, tishi a akili siri kemu. Ishi cheke lana a akili akeu, kungove akeu tipau ye, kila pa gholo kütake. Ipu tiye, cheke la, ighi ke gholo kela, ninga na ivile shipi. Ampe kitila ichi ngona nkeu, emotional attachment khikini ishipi. Ikemu me nongu sasü kupunu qo ighi kela, khuno tipau attachment khimla nkea, ke tighenguno. Alhou kümla la akhula khila akeu ye, Alhou no ikipini khisipeni ikimne ighono ilo kivi shai. Khike bai na Alhou kümla mla ighi kela, nia achine kila na bani. Alhou kümla khiveni ni kümza kapsa ke. Interview qo ghi uke, akümla ithulu. Government job ghi shika kümla ghi ithulu. Khuvilen pimo dry kimeni puno, apu akichiu sa chekela na ke, akighini sha kela ye, akighini mqo hanna. Ku küpüghü sha ngena, tave lo shipi. Ku küpüghü shiani no tavelo, tikumo no pa ye, Alhou kükümgha vezüveni cheni ishi pi. Alo ipu, akümla tipau lumove pu, Alhou kümla hi mlasü ighi. Pu itaghi Purana Bazar la, tili highi, ikimghi paghi, aza pe mpape shelo keu. He kano, nia ampe osümkha osüva keghono, kaku yesüvelo ishi pi. Ipu kha pana, nono yesümo va ina yesüve na ke ishi pi ono ina. Ina süksü thono, nono süksü no, ina yesü na ke, ke ikra kirin shi pa ngene ishi pu. Ikwa atsala shighi adolu ke, Purana Bazar la. Atsala shighi adolu. Ashakha lo ushi woche kela ye. Purana Bazar la Deaconess lakhi, nikijeu, kiheto, thiküzüu nipu, iu Deaconess acheke, nikijeu David nipu. Kela ye pana ishi pi. Pastor, no ku kirin shangena, nono tipau kili mona pa ye, nono Alhou kümla mla ighi keu, no kükümgha vezüni cheni. Ati anighi kükümgha vezüni cheni ishi pi. Purana Bazar office, akuku office le ipi chekeni na tishi tipi. Ni akile ye ipi, Pavlo kumkho chilemo. Ipu akile ye ipi puna, ni kimvila. Nono kümsükeu ina pikashi kümsükini va, kim. Iu Deaconess lakhi na, ku kirin shangena, tavelo, noghi alo ghi iu kükümgha vezüni cheni, oti anighi kükümgha vezüni cheni, ishi pi kela. Alhou shikimthi eno ikimi shikimthi. Ngo velo kekha pa kutomo pikha, pimkha pighi ke. Ikemgha nighi khanle ya Alhou asamo no mpa kichikhi tsülo ipi. Kuchou no mtisha kimi shike. Shena pa ye ku kumo kela mthapu. Aküvü tolo no ipeghi vengela ghi ku kumo kela mthapu ina khe küvü. Ali shema kha ampe lakhi kini ghenguno Purana Bazar le khole keu no ishi hi tolo aniwe. Alhou shikimthi pu, akiqheu lono ikimghi shikimthi ani. Alhou no pa kichikhi sikeu ejeu na, ikre ishi atiani sasü Alhou mla, mla pshulke. Purana Bazar la Deaconess lakhi na pepa keu, atsa kipu ishi kupu ke. Chekela ighipu honorary doctorate ithulu. Licentiate ithulu. Doctorate tipau ithulu kela, akukuhou nongu kükümgha kighini, eno New Reverend Doctor Kisheto. Pana akwa akhala kütsü kime akighi thila kila tishi cheghi puno. Chena pa kighini vecheono. Eno nongu kighini vecheono ipela chi doctorate ithulu pe. Eno chena ipela na ampe bidi kemne nongu gholo, ampe kutomo mlake toi tishi kümsü. Igha kighi shi Alhou ghelu. Akhulo shikeu kaha, sikeu kaha. Ishi püzü na, pakta keu lono Alhou kümla shilke, tighenguno ina Alhou je pi sani, eno nongu kümtsü shikimthi ani. Ni kukuhomqo, nongu kime kinlai, akichikhi, ka ani kini mlana iqi, chimemi kutola akümla kivi tsa samla keni. Aki kiti lala ngo akemi lai, ashikhila kümsüni baye, titoi mla, nani ipi kümsümo keu, akümla kivi tsa samla sükeni. New Council Chairman, Hukavi eno pagholo team member qo. Eno aphuaghana la nongu. Khu je kupu khu je kumo nacho. Khu je kupu khu khile mo ke. Ke tighono ikipimi khisilo. Ina lakhi kini je kuve na pa ye aktropu je kuma sananke. Ke tighono. Nongu kümtsü shikimthi ani. Aphuaghana ye kipela. Kükami je kulu akeu, eno council chairman je kulu akeu ye, aye kipe panamqo. Eno akütsü la, hili hi akolo mla kemi new pastor noqo je kulu keu. Te nongu kümtsü je kuva ke, nongu shikimthi. Khanla ye, aza noqo lo kümsü, hiptolo shi mla keni, alkhu shipe khive püzü, albe jeli shena, lüghü lüghü sho basket lana khepu, haimna. No mighi ke mla kepu do kahana nge hina breakfast shi, hina lunch shi, hina dinner shi, ipi mla keu la pakta keu. Ino nongu khepu ve namo, New Reverend Doctor Tony Ho, eno hili ha alo ke ngwa ke ko sasü tishi khüzülo. Ishela Lothemi women pastor ni shange. Atsa be amu kichimi keke, kuku phia baghi angwa ghana kütüke ke. Ikemu nongu no akitheu ighine kuto akeu ghi, ikime pu isasü ngo tsüke toi, tishi sasü ngo tsüpeni nongu shikimthi ani. Ipu ne nongu Shikimthi keu hipau lo ye, sütsa uno shikimthi ipi akiqheu, kimemtsa uno thank you ipi tina akiqheu. Ipu ashetsa kümtsü lono shikimthi nongu tsüni shi ani kemu, ishi kiptimi totimi shikimthi süchekeu kütüta, thaitsa akeu ye, totimi shikimthi keu no Khwapun kha ipi picheni ke, khwapun kha tina totimi shikimthi keu. Ipu pano ye kiptimi shikimthi keu no khwapun khrap ipi pinani. Kushechi kiptimi totimi ye kha shikimthi kümtsü api pi shima sa tono, kemu pano kukhua ye ke. Ke tighono totimi qo lau kümtsü lau khwapun kha, eno kiptimi apu, niti ani kümtsü lau khwapun khrap ipi nongu shikimthi ani. Eno tishena tighenguno alau nongu shikimthi pinikeu akümla kivi. Nongu no sheli new board chairman ni sakeu heje dono, nongu no ghoche kivi ipi itsa akeu. Board no pisive keu no alau veküpha, aje piphemla keqo, aje pimla keqo, tukhou no akümla kivi kütsa sa ilau mla khoya pa inke, ke tighenguno, tipau pesü, te nongu kikime piphe keu, nongu kükümgha ke, tighenguno ina kümtsü aje koto mla kemu, ina tishi nongu shikimthi ani. Ina ighi mphila, khedoni kini no mkula khilana, ashe hobe keu, new ex board chairman, ni jovi khe. Eno pau team qo, panongu no khatha keu, akukho no khatha keu vecheno ye, mku kini January Sunday ashekhau lono nongu lo ighi ke. Ke tighenguno, ni jovi khe eno pau team shikimthi ani. New ex board chairman, ex deacon Nishito aye, eno pau team shikimthi ani. Kusheke pa ye nongu no khatha shena, kükami no pulo khatsipu ipela nongu lo ighi peke. Itaghi ite mla akeu new board chairman ni sakeu heje do. Eno ite nguvekeu qo ngo, nguvekeu qo eno akithemi ilo ghiva, akithemi qo no ilo iqaluva. Ike kije mla ighi keno nongu kümtsü shikimthi. Pa küta keu. Ighono alo kepu shi. Akhua keu lana ijo khepu ipela Alhou kümla shilupeke. Tighenguno ye shishena nongu shikimthi ani. Kusheke pa ye nongu kukuphu kivi ghenguno kethono ninye inoto kulu khake. Itaghi kititi titi ishi shikimthi qenchai. Ina aza noqo totimi ipi thakha akchopu shikimthi ani. Nongu kivi pinike khakümla. Atsala alo mokele ghi nongu no akhüsa no achini kile ghi ke. Eno pututa sala pulani va ikemu nongu no nongu sakipheu kimiye tsü kihu tsü püzü no chikutupo tsü ke. Alhou no nongu kümtsü kümgha tsü pe. Nipike toi aje kuni shi ani kemu, aje lakhi kuya pa ye, kütami khile ke toi ke, ke toi ono aje kumoe. Apüza shive keqo. Huye, ighono imesi igani na ipi pishi, pikhi ithulu cheni. Ino khuno pe ani na nongu no ithai. Ishike, apüza noqo nongu shikimthi. Ishi achini ki kime chelo. Ashekhala ushighi ni loji mqo, deaconess mqo. Shishana shikimthi ani. Ampe bidila panongu nguvekeqo pana pungu tsüghani. Nguvekeqo deaconess Lucy ani, akheni ani. Nguvekeqo deaconess Khekli ani, eno itaghi deaconess Hojeli ani, eno itaghi tighenguno alau panongu kütami ghi ani. Ike, ningu team shipu mla kela. Ighono kümsüma mla kepu khanikina ningu team. Eno nguvekeqo, tilihi deaconess Khekli ngo deaconess Lucy, ishi ningu gholo ighena kümtsa tishi, Bangkok lo, Thailand lo izulu ke. Ikihu, tipau lo deaconess Khekli ngo, ithe ex ipina, ike new ex deaconess Ma'am Mary Block 2. Pama Bangkok lo roommate shike. Kela deaconess Mary na ina khena pana na alhai shi isa jenge. Ai bidit khapungu la ye uva kyota. Züghü, ekela ti, pa ye ti, uve puna, pa ti hu, key card ghi pana pe uva keno. Kela zumoi va, khai pe va, ke zumoi va. Ila niu ex deaconess khikili. Pa kitila, ave save mtha sumo pu pa likhi keu. Kela pa, Mark 16, 17, 18 ja pisi thua kena. Ipu ti ku lono küsamo, ishi pu Mark 16, 17, 18 ja ye ina kümsü kela, uthukin pisa mtha pa na piu kikila. Kümza pu akirin shi, ishi kihu tighenguno, aghüzü tipau kümsü mamla na cho ipu kha. Aza khikili, ngo va kemu, ighi na kutolo, ina ngo vengela uthuki je ikila nye süva lamtha. Shisha na shikimthi. Itaghi deaconess nilo ji ithe panongu no tarkung kutoku shighi deacon board kono kuloza tsütsü püzüna kazira ngala isai khoke. Ikela ye ikuho pe le khepuna lai. Aki chikhi kepu shi ikuho pe püzüna ningu agha kiqi shi nulu. Itaghi akhila shimo keu thela la ikupe pu itoha. Agha ye ghila kumbe ake pu kha. Ipu ita lakhi, ita deaconess kono ale lakhi he do site. Ila aye tipau ghi phekeu. Ipu block 1 deaconess kalina mthamu pau na atagha atagha sha ale ghi olta polta phekeu kujo ni mo ba. Kema kha ningu ghi alo kepu shi izulu. Anezü ghi kümza pijilu, akhua kighini ghi shilu, ipüzüna, alo kuno shi ulke. Iu team qo shisha na nongu shikimthi. Atsa bi ampi shi pikhi nongu ithulu kela ye, nikila ye, imlo ye, iki ye akunu shivange. Ike pioto exam qo na ithenge, khuno khuno ko ikhivena, aqo ha khive pu ikhivemu, nye emotional la shi jamo ke kemu, ishi ye, nongu team kivi pakta kemu, nye, deaconess mqolo mla keu gholo, Purana Bazar ngo, niche keke. Khuno pavi ipi pimla kecho, akiqhiu. Yaono aloji mqo. Nongu no ilo akümla kivi mla vekeu, nongu no ighenguno akighini shi chekeu, nongu kutupo kivi, nongu kighini kivi, nongu kukupu kivi. Kümsü mgha peniu. Alhou no ikimi ikujo kütüna püsü lo aketoi, nongu kichi, nongu kimsasü kütüna püsü lo peniu. Chimemi shena Alhou kümla la ilo mla akeqo, Alhou no ote anuli khekhesü püzüna, opela anizü pijimono Alhou qe wolu peniu. Ena tishena Alhou kükümgha nongu pela küsajolu peniu, nongu qo ye aküsau, nongu qo ye itsümpu, nongu qo ye alakiche kipeu. You were a friend, a sister, and a guide, nongu qo ye. Ena, tinguna alou no, most of all, you were my family. Iu deaconess qo, nongu no ikibo shisike, nongu no ilagha shisike, keto no nongu kümtsü shikimthi. Staff mi ningu chi khakhi ipi hasa nkemu ni chighi na hili ngoke. Ni deaconess qo gholo ni chinemqo shikimthi mono ngove mlake. Reverend Doctor Toniho Pastor, ena ni Reverend Doctor Kishato Pasika, ena Lothemi khije aphajeli la kümtsü mlakeno, nongu kümtsü jeko to mlakemu. Nongu shikimthi kükümgha kulaghi. Kütau ke kumono, niu Pasika ngo Pasilito, o, Pastor Atoka niu, hili hi compound lo ngo keu. Pana tha sümgholo niu Reverend Nipu, Noli Kaholi ena Noli Ali. Panongu shikimthi ani kushe kepai. Panongu kichile lo chekeu ghi lai so isasü küsa cheke. Ipuno ina iwa chai keu hile anke, itsümpu noqo anke ina belo keu tsa pingela panongu no. Eho kila ala tsa pe aye pnenge, nine belo keu ye, ighono aghüzü lo ghi belo chemo ke keu, ni chatin tachum mla pesü panongu zümla, ishike, ikemu, panongu no, isasü, ni kibo sasü kije cho kije sho keu le. Ena, migha kela ye phone chipu, ighipu hila ala chuvelo, hila chuvelo, ishile, keu ye, kümsü mamla ke, te ono, team kivi ke ni. Shishe na nongu shikimthi, Reverend Toniho, akho kighi pa küta keu. Pana lead pastor kemu, nna kupi kena, pa ye atsamsü ke. Ike te ono Reverend, itaghi ino ngo ve namu, o team mla wo ne kuta keu sasü ita, akho kighi, osho ghili tipau pe phepu, atsalu kile, salu kile pu chipu, Alhou qelo pu. Family ke nongu ye henu family te ono nongu kümtsü shikimthi ani. Ashekhau kemu akütlau ye kumo, akikhau lono ikimi shikimthi, aphauna la aka makho pupu, ampe hi jeje hi, ado kuphe pesü itsike. Te ono ithe ye, nighi aphauna la wono, pa hasüngo no nkemu ina paulo request pa keu ye, ena akho kena pincha keu ye. Ina paula, ado shulu le sasa apulo mo kinye. Akhila ki to ve papa ile ilo hive. Ikela, ka utu to mo pi va ki mutla ki mi iye pi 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 ke. Kim ka ta chine kila no ulo request ai ke. Ke to, ni alo mlamla ke, alkumla ko mlamla ke. Kim ni ga akin la no ukupuna ni support chinai. Ina apulo ive kela ku mla ngena kiri. Iu tukhou kirin tipau ighai. Ishikemu, ashikimthi tipau ye ki. Kümsüma tsükilo. Ne khari klatong na apulo wapa, au gha chilke imlo ide ke chue. Ikela ite ya kume kela alo skhile, kichimi shuwa ke akükümsü kiu vana shi. Ke ni no support chinenge. Ikemu no ke kümsüma kilo. Ashikimthai. Ena, pana punga apachoku. Apu Bovi, apu Kaka, apu Kaino. Ningai ghati, apu Kakhika. Nongu lo ighikela na pana dina akhunya pa shilke. Ena ampau ye phaphi. Kemu baghi nongu lo ighikela na pau BSc, Animation and Visual Effects. Allahabad University lono lukhi luke, pupa ithe orthography and beginning of della ngwani. Ati ani khoghi ishi nongu lono kükümgha ithulu ke. Ina alu kekeu lo kükümgha hipaqo. Ila ghasasü ena nikibolomi cheke la nikibolomi. Nikibolomi ipi akeu ni aghami tsa dam. Cheke block lakhi lono süghokutolo, abolomi shi kümtsa khü keqo, kümtsü sasü küsaje ani. Ena, itaghi supporting staff aje kutomo khamla ke, ikemu ina driver noqo je kuni shani. Vehoto no ado akushu, igholo ighi kulu pepüzü na mlaighi. Ningu khanikina kila system kili ighi ke. Ike akümgha kumoshi pana kürüza ka shivepu, ashekho shi igholo ngo mlave kemu, vehoto shikimthi ani. Driver Rajan shikimthi ani. Apu Khev shikimthi ani. Ena apekushu Toikhu shikimthi ani. Panongu no, ighi kulu pena, akuno ighi kulu itsüpu ipela alo kughuno shi, alo kümla mla lupeke. Ena khani khajile iulu tsü kümla, akhoto no küsükini mpütsa ukela, hospital lo ukela, ighi kulu pesü iqho ighi pu, alo kümla shilupeke, ne kümtsü shikimthi ani. Akuno ighi kulu itsükeu gholo ena itaghi driver qo shikimthi ani. Tipau gholo bus driver hi yetsümongu ngo, o itaghi, kitoshe bus driver kemu pakma ghi ado adolo pekthi mlave kela, deacon qo no pekthi tsü, vehicle in charge no pekthi tsü pu isasü iqho ighi chepeke, kene shisha na shikimthi ani. Ipu supporting staff ne ile kümtsü aje pe pani. Eno imlolo ye nongu kümtsü je pani kemu ado khangi ghono. Aje kutomo khamla va ke. Tighono shikimthi ani. Ti anpunli kümtsü shikimthi ani. Ipu asabe amu chahashi pesü news cheke, belo pe news cheke. Shekhauli ena Niholi okra tsüm shikimthi ani. Khanle ye jinsi momu ba kiti la ikisi bani ipuna ina jini shomo keu la ni pishikhi ghi jinsi bu njeve cheke. Ikem cha ghi namu room ghai ngoi ni ipuna jini kha ke do yeve cheke. Kümtsü shikimthi ani kene. Ena ithe ina alhutsa amqo hipaqo ni kukuhomi ghenguno khitsüni shani. Ikene ishi papa shi, ishi phisüni shani. Akiniu Corinthian ake 13 ena ajo 14. Paul no akuko ghenguno inkhu chekeu tsaqo ke hipaqo ye. Ampeu Jisü Khristo küpükini, Alhou kimiye kini, ena Aghungu Kimthe kupo shukulu, nongu kümtsü gholo apeniu. Trinity kükümgha. God the Son, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Trinity kükümgha nongu lo khitsani. Eno itaghi Thessalonica akiniu, ake 3, eno ajo 16. Aghuloki eno ala thokha lo alokughuno pu mpeu pelo, alokiqi nongu züpeniu, ampeu no nongu kümtsü sasü apelo. Ino nongu khive no uve na, Alhou ye ikughemgholo, nighemgholo, amen. Ashekhau shi, atughu Thessalonica ake 5 eno ajo 24, 25 ishi phisüveni, chena ashe hoveni. Khuno nongu kulu keno, pa ye pükhu kulupu ke, eno pano tishi tsünani ke, atiküzümiqo, nighenguno inikhu tsa alo. Chekena ghami akuhemiqo, nikibo ghenguno inikhu tsa alo. Eno ashekhau shi phisini shiakeu ye. Ajo 28, atughu Thessalonica ake 5 ajo 28. Ningu Ampeu Jisü Khristo küpükini nongu gholo achelo. Saphemi ye iripu uve ananke, kim Alhou küpükini nongu kümtsü gholo apeni eno, ni itaghi khanikina injupe khivekeu November lono, nongu khive no uve kelo, itaghi nongu kükümgha küsajeghi, Aghunaqe area lo, akukuhou lakhi lo, tarik 8 lo, 8 toku 10 Mothers Camping kuni shiani, ketighenguno, ino itaghi nongu lono ngove namu, khile khile chenamu, ne nongu kümsüma moke, nongu kümtsü shikimthe, ipu pike toi, ishi kuno hutupu kuno kishakha moke ke, nongu kümtsü joko, amqo kümtsü joko, to khamla va kemu, kimiye no akipu khitsülo, uchena, amqo lo aphaje ye akeqo, kümtsü Ampeu Alhou no kümgha züpeni, ni Ampeu Jisü Khristo kikime küpükini kümtsü gholo apeniu. Amen.